kembimse non itum NESFAS pen arjaplo. Itum neli thi pulote labangke Tapat lapen ke Rongpangbong labangso cheleng atovar lo. Lasonsi lapu Langhemphi lapen ke Hamren labangso cheleng atovar lo. Pini la isi ningduk abirta abangke lasonlo je ladak ke border kedailo pen ke dak ke chelangdamlo pulote dak henlo ajat ason development pen chenglok bate dak kachingthur asai mo pusitame dak border kedo arat atumsi bate border ari kedo atumsi long nangji. Bonsita isi ningduk abangke lasonlo. Non la neli thi kedo ladak Rongpangbong sub beat bate ladak forest camp along abangke kedamtang labangso hem abangke lake SDC arni pen Sikkim lo he. Bonsita pini arni anta me ladak akimi non repairing asai pusitame ave lapen ke neli paklang tung alangtum ladak forest guard atum, camera man, alangtum duty kedo pusitame gari pusitame non ma ladak facility meme pen nangtum theklongji jo. Angton pusitame body pen chenglok lapen ke angton pusitame gari mokha pusitame thangta facility si meme. Lasi ladak ke inglong arlo kopirthe pulote non lapuson pulote ajo phirlo duty kedo pen chenglok bate kedam kevang pusitame alanglitum aphan thedung kangjinso meme lapen ke alanglitum aphan thedung ladak kedo forest atum aphan pusitame ningduk abirta lo, alangtum gari pusitame facility meme ason thakthak si ke, camera man, wang na. Ladak alangtum hem, alangtum kedo adim pusitame non itum computer ma. Rot amokha pusitame alangtum non lake non chiklo jon jon ni la-an si alangtum latum pollution si arpong pusitame kanghang si lo lapen ke ladak window facility pusitame thangta ave lapen ke ladak lapu anu hin pusitame kangram lapuson si theklongji lapen tin amokha pusitame nanglitum ladak pen kelang theklongji. Alanglitum ladak kedung aning kachepaningding alangtum ko-an lone labangso an apirthe bate labangso reserve kerai ajoine lapen ladak border kedo atum aphan labangso reserve keraiji pu alangtum aning kamatha ajoine lapu-an facility keheno angbong pusitame alanglitum lahai langle tin pen alangtum juparni so alanglitum 24/7 ladak kedo forest guard lapen ke home guard atum pusitame alangtum duty cheklem pame. Lasi itum camera arlo an pusitame itum langdam na. Cameraman. Arlo pusitame itum facility meme alangtum ladak. Sonsi alangtum achoi atiri pusitame lapuson check along bate kopine arungsi lapuson adim si alanglitum ke chichok tangdetlo te sonsi chipaklenglo. Son thakthak si lapu pusitame latrine facility pusitame ladak thangta adim meme tin jo alangtum sonsi lapuson adim si alanglitum latrine pusitame dolo lapen ke ladak itum anghap pusitame jo lapuson thengpi kedoi kedoi lapusonsi itum anghap pusitame alangtum dolo lapen ke alangtum chotun chodang facility pusitame dak gas ta ave lapen ke current pusitame non bat ke avelang alangtum lason theng alangtum chori pensi jo lapuson cho amokha pen alangtum chopu si lapusonsi han an pusitame alangtum chotun lo. Son thakthak si ko alangtum kitchen room pusitame do langdam. Kitchen room pule itum langdam pusita dak gas facility pusitame ave. Alangtum arve janglo pute lapuson mihi padun si alangtum theng pusitame alangtum chepakleng pensi lapusonsi alangtum han an chotunlo. Son thakthak si alangtum ladak kecho kejun adim pusitame non mat dak ke dining room pusitame ave. Lason thakthak si alangtum lapuson jo lahai inglong ahan chonam pensi alangtum ladak chotunlo. Pen lang facility pusitame alanglitum lapuson balting pensi chepaplenglo. Lapen ke lapuson pensi alangtum chepaplenglo si. Lapen kejun alang facility pusitame alangtum lapuson filter lason pine pensi alangtum chobilo. Son thakthak si lapu alangtum room lang nang. Dak pusitame jo itum ceiling pusita dak hubida ave lapen ke window mokha le itum lang pusitame alangtum thangta facility ave pen lapen ke alangtum ladak choi piri kachibi adim pusitame jo alangtum lapuson rosit pen hingsi alanglitum abangke lapuson choi pusitame cheraklo. Son thakthak si alanglitum ladak bed pule bate paleng itum lang pusitame alangtum lapuson jo alangtum lason carpet chilim pensi alangtum daksi sanglo. Lasi isi abangke dak Team Karbi Anglong pen chenglok lapen non kachari bom CM bate non itum Doctor Habe Teron pusitame labangso adim abangke dak Rongpangbong forest atum PM abang ke alangtum prapjin pen me-o pusi itum news fast pen pusitame nangthulo ason thakthak si jo. Lapu an itum lang pusitame itum ladak facility ke thangta ave pen lapen ke garden amokha pusitame ave. Itum window theklongji pu-an pusitame pen ceiling pusitame theklongji. Si dak non itum dak alangli in-charge sir dolo, alangliphan le arjupo na. ফেচিলিটিটো ইমান ভাল নহয়, মানে বৰষুণ দিলে ওপৰত টিংবিলাক দেখা পাইছে, খুব ফুটিছে টিংবিলাক, পানী পৰে ওপৰৰ পৰা। সেইটোৱে মানে ইয়াত নিউ কনষ্ট্ৰাকশ্যন সোনকালে আনিলে ভাল হয় আৰু। Border area. Border area হয় আৰু ইয়াত ডিউটিটো আমি ডেইলি মাৰি আছোঁ। বৰ্তমান আপোনাৰ ইয়াৰ ষ্টাফটো কিমান আছে, ছাৰ? আমাৰ ইয়াত হোমগাৰ্ড ছয়জন আছে আৰু পাৰ্মানেণ্ট ষ্টাফ দুজন। আৰু আঠজন। ডিউটিটো কেনেকুৱা? ইয়াত ডিউটি কৰিলে কেনেকুৱা, ভাল? ভাল, ভাল। এই ডিউটিটো আমি মাৰি থাকিব লাগিব, এইটোতো গছটো বচাব লাগিব যেনেকুৱা হ'লেও। আৰু বৰ্তমান আপোনাৰ ফালেতো এই ইয়াত এই ৰংপাংবং এইটো ফৰেষ্ট চাব কিবা কাৰণে আপোনাৰ টিম কাৰ্বি আংলং কাৰণে কেনেকুৱা ক'ব আৰু ইয়াত কনষ্ট্ৰাকশ্যন কথাটো? এইটোৱে কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো সোনকালে হ'লে ভাল হয়, এইটোৱে মানে ছাৰবিলাকৰ পৰা এইটোৱে আশা কৰিছোঁ আৰু সোনকালে যেতিয়া কৰি দিয়ে এইটো আমাৰ থকাৰ সুবিধা ভাল হ'ব। আৰু খোৱা থাকাটো কেনেকুৱা? খোৱা বোৱাটো আমি নিজে কৰি আছোঁ যেনে তেনে, উপায়তো নাই। দৰমহা পালেতো এইটো নিজে কিনি খাই আছোঁ আৰু। ৰাইজৰ কাৰণে কি ক'ব? ৰাইজক কি ক'ম, ৰাইজে ভালে থাকক চবেও। চবে মৰম। অ, চবে ফৰেষ্টক ছাপোৰ্ট কৰিব লাগে। অকল আমি অকলে ডিউটি কৰিলেতো নোৱাৰিম, চবক ৰখাব নোৱাৰে। পাব্লিকৰ ছাপোৰ্টো লাগিব, সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ আৰু। Thank you. Sir, কিবা ক'ব? হ'ব। Si Mohajong ladak in-charge pusitame alangli ta lamtheng si paklanglo, lasi ladak kedo kethak alam pusitame alang menang an pulo. Lasi alangtum jongsi ladak non akimi construction vanglo te alangtum tame dak 24/7 duty kachiklem pen chenglok, mate gari motor pusitame alanglitum aphan mesen pilo pulote ladak border kedo, mate ladak ke main border lo, ladak pen hapu-an ke lake Meghalaya lo, lapen ke ladak ke main border adim lo, lasi ladak main border adim jongsi forest adim pen chenglok, mate dak BOP pen chenglok jongsi mesen adim nangbilo pulote ladak border kedo arat pusitame alangtum aphan thedung, labang ke development sai lo. Lasi itum News Fast Karbi Anglong pen ladak itum kachiningri abang ke lason lo, dak prapjin pen non chiklo jonjoni aphi pen ladak akimi construction vanglo pulote ladak border kedo arat pen ladak duty kachiklem, ladak kedo forest atum pusitame alanglitum ta mesen pen duty chiklem pen labangso reserve pusitame alanglitum cherai pamepo pusi itum News Fast pen ningthelo.